Darla! Darla! Darlene! Darcy! Darcy! Yan, kami pa lang, wala pa iba. Hello! Rock rules! 2.5 times faster and decreasing lumber. Joke! Makita ko sa kwarto. Yan, tulog muna ako. Hello! Darlene! Darcy! Ay! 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 Jump! Ooh! Rock and roll! Wala pa iba eh. Ayan, kanta siya. At syempre, food. Because graduates po ang mga anak ko.